Sawuthatha isifundo sethu We will take our scripture reading kwincwadi yezenzo zokuqala at chapter 1 nencwadi yamaRoma 8 and Romans chapter 8, 1 to 3. verses 1 to 3. Ezinye ke sazihlomelela njengamaKorinte 15. Others, like Corinthians 15, will be added as we move along. Ndicinga into yoba nguverse 29 ukuhla. I think starting from verse 29 going down. Iivesi zeBhayibhile andizazi. I do not know the verses of the Bible. Kodwa into endiyaziyo iBhayibhile le. What I know is the content of the Bible. Hayi iBhayibhile yona ndiyayazi. I know the Bible. Kodwa into endingayigciniyo ziivesi ezi. What I do not keep or Yiyo quote le is nto the ndiye verses. ndithanda ukuzifunda. That is why I prefer to read them. Apha sifunda kwincwadi yezenzo zokuqala. Acts chapter 1. Incwadi yezenzo 1. Acts chapter 1. Sizawuqala kula verse yesine. Starting from verse 4. Ine-heading yayo ke ethi It's got a heading that says unyuko likaYesu. the ascension of Jesus. Bona ke ngoko Them, bebebuthene bembuza besithi, they were gathered asking him and asking this question. Nkosi, Lord, wobuyisela ngeli xesha na ubukumkani bukaIsrayeli. will you bring back the kingdom of Israel at this time? Uthe ke kubo, He said to them, asiko kwenu ukwazi amaxesha. it is not for you to know the times Nokuba ngamathuba even the periods awamise ngelakhe igunya ubawo. that God have set by his own authority. Nansi ke ngoku indawo esingena kuyo This is the scripture that we'll be emphasizing, eqondene nathi namhlanje. that is talking to us today. Uthi uYesu, Jesus says, niyakwamkela ke amandla you will therefore receive power akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu. when he realizes that the Holy Spirit has descended upon you, Nibe ngamangqina am and you will be eJerusalem. witnesses for me in Jerusalem. Siyayithanda ke ukuyigwengula xa sifunda le ndawo. We sometimes take this lightly when we uYesu read nguye it. othetha la mazwi. It is Jesus who is saying these words. Kodwa uthi nakwamkela amandla But he says you will receive power akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile kuni. when he sees that the Holy Spirit has descended upon you. Na ngubani lo uzawubona? Who will see? Ngoba ke ngoku wawuhla lo moya oyingcwele kubo. Because when the Holy Spirit descends upon them, Uhliswa kwanguye lo. it is also him who is descending the Holy Ikhona Spirit. lenkosi ithi oversee him. Is there any other Lord that is overseeing him? No, andibuzi ndiyachaza. There is a Lord that is overseeing him. Ikhona lenkosi imjongileyo. There is a Lord that is monitoring him. Uba lo moya uhlile phezu kwakho. Whether that Holy Spirit has descended indeed upon Wawube uhlile ke lo moya. when the Holy Spirit has descended, Wamkela amandla. then you receive power. Singalo mandla namhlanje. We are here for that strength and power today. La mandla ufika. When that power comes, Kuyaphela ubuxoki. lying and Ujongana liars, nereality. you face reality because lies. Indlebe yakho iyaphila. Your ear
gets living or healed ezikhalweni zabantu. from the cries of the people. Ndicinga into yokuba lo moya I think that spirit uappropriate kakhulu kuthi thina abantu bakhokela abantu, is appropriate for us as people that are leading people, ukuze indlebe sibe nayo yezikhalo zabantu, so that we can hear the complaints and the cries of people sifane noThixo umdali wethu and be like our Father, the Creator, owathi awuziva izikhalo zikaSirayeli who, when he heard the cries of the Israelites, bephethwe kakubi nguFaro, when they were oppressed by Pharaoh, uthi ndihlile he says, I have descended, ndize I kunikhulula. have come to liberate you. Kodwa utsho ekuMoses, But he says that being in Moses, uMoses xa ethunywa kakholwa naye ngoba uyazazi ubungumntu, when Moses is sent, he doesn't believe because he knows uthi that ndawufika he is sent. ndithini kwaba He says, bantu. what will I say to these people? Uthi uThixo God says, endaweni yokuba athi instead of him saying, uyofike uthi uthunywe he ndim, will say, you've been sent by me. uthi He says, hamba uthi go kubo and say to them, ndinguye I am endinguye. the one I am. uMoses into angazange ayazi into yokuba Moses, uThixo ulizwi waba yinyama, What he didn't realize into was that angazange God was ayikholele in into flesh. yokuba uThixo ulizwi wathatha He indawo did not believe that he has taken control in him, ngaphakathi kwakhe. within him. Lo Thixo ulizwi That God, the wayekho, word, was there. usekho, He's here today. usenoyithatha indawo He can take ngaphakathi control kwenu, within you today. nikhokhela And you abantu can lead people ngokwelizwi lakhe. according to his word. Ndizaqhubeka. We continue. Phaa phezulu ke At the top, ithetha ngedinga it talks about the promise loyihlo. of your forefathers. Moya oyingcwele The Holy Spirit sisethembiso. is the promise Phaa kwizenzo 2 in Verse 1. chapter 2, verse 1. eheading ithi The isipho, heading says the gift. isipho somoya The gift oyingcwele. of the Holy Spirit. Ithi ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecost, umhla wePentecost ke umhla ofana nalo It says when the wokwehlisela fulfillment komoya of the oyingcwele. day of Pentecost, like today when you receive the Holy Baye Spirit, bonke bemxhelomnye they were all in one mind, ndaweninye together njenganaba. like you today. Mahluko mhlambe kwenzeka kuba nikho The mxhelomnye, difference will be that you are not kodwa one-minded, sishumayelele into yoba nide nibe but we mxhelomnye. are preaching so that you can be one-minded. Kwaza ngequbuliso Suddenly, kwaphuma ezulwini there came from heaven isandi a sound esinjengomoya ovuthuza ngamandla, that was like a thundering wind. sayizalisa indlu yonke ababehleli It kuyo. filled the house that they were staying in. Kwabonakala kubo ilwimi ezabekayo Then ngathi they realized zezomlilo. that there were tongues that were different, like fire. Lo-olo lwahlala phezu lahlala phezu kwabo bonke ngabanye. That tongue or that spirit dwelleth upon all of them. Bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. They were all filled with the Holy Spirit. Baqala ukuthetha And they started to speak ngalwimi zimbi njengoko uThixo ebanika in ukuba different umoya tongues webanika ukuba as the bathethe. Spirit has granted upon them. Ukuba bathethe baphimisele. So that they can speak and declare the word. Maroma 8 verse 1 Romans 8 verse 1, to 3. 1 to 3. Ngoko ke Therefore then, kufuneka uyiunderstand iBhayibhile. you must understand Xa the isithi Bible. ngoko ke When it says therefore then, iemphasize into yokuba it's emphasizing that phambi kwangoku before this, ibingekho likhoyo ngoku. this was not in existence what is now That present. is why umva apha esithi That is why you hear ngoko him ke saying, therefore then, ngoku now. qinisekile seyicacileyo ngoba uthetha ngengoku. Now it's clear that he's Akathethi talking about the ngantoni present, ngezolo. not the past. Akukho kugwetywa There is no condemnation kwaba kuKristu of those who are in Christ uYesu. Jesus. Abangahambiyo Those ngokwenyama, who do not walk in flesh, abahamba ngokomoya. but who walk in spirit. Kuba umthetho womoya Because the law of the spirit wobomi is of life, womoya is of the wobomi. spirit and Akho life. mpazamo ke There kulaa. is no difference. There is no Ngoba ukhona mistake. umthetho There womoya is a law of the spirit wokufa. and the law of death.
lo sithetha ngawo We're ngokuthetha talking about ngowobomi. the law of life. Nakuba kuKristu When you are in Christ, uYesu Jesus, wandikhulula emthethweni wesono He nokufa liberated me from the spirit of death and sin. kuba ekukholweni komthetho Because in, ekukhohlweni umthetho in komthetho forgetting the law, ekubeni uswele amandla when you are weak and not ngayo having strength inyama because of your flesh, uthe uThixo God said, ethume owakhe unyana having sent His Son, efana nenyama being in flesh, elawulwa sisono. controlled by sin. Ndifuna ungayiphazami lento I want you not to confuse this uthi uYesu wayengenasono. and think that Jesus did not have sin. Ndibeka njani? Ndibeka kubi lento. Hayi sonke. All of us, Kufike sisezonweni. we were found being in sin. Sithathwe apha. We were taken from here Sabekwa apha. and put here. Kodwa sifile ezizono. But we were dead in sin. Oh mama ndiqhubeke ufunda iBhayibheli. Emthumile ngenxa yesono. He have sent Him because of sin. Wasigweba isono. He condemned sin Esenyameni leyo in flesh, ukuze ibango so that lomthetho the declaration of the law lizaliseke can be fulfilled kuthi in us. thina singahambiyo ngokwenyama, Those who do not walk in flesh, sihambayo ngokomoya. but walking in spirit. Sizokwenzani apha? Why are we here today? Ndizothi inkosi zam I'm here to say to my leaders, masabelane ngalomoya. let us share with the spirit Siwine elidabi. and win the battle Sikumoya. being in spirit. Kuba kwinyama lasoyisa. Because in flesh it defeated us. Kungako uba umkhulu bebeka amakhawu nemkhonto yabo. That is why our forefathers put Kodwa down the sazi into swords and the enye. shields. But we know one thing, Uba uThixo that our God akuyiswana. cannot be defeated. Ndicela ukufunda ivesi yokugqibela. Can I read the last scripture? Ndiye ndithanda uyifunda le I vesi. like to read this verse. Kuba abanye abantu baye bacinga uba sizobakhupha ezicaweni zabo. Because other people think that we're taking them away from their churches. Akho mntu uzokhupha wena ecaweni No yakho. one will take you out of your church. Kodwa umoya engcwele uzawukhupha. But the Holy Spirit will do that. Kukuwe uba uyawamkela. It is up to you to receive it. Kukuwe into yoba kaloku awunawufika umoya engcwele usishiye kwezi ndawo sikuzo. The Holy Spirit cannot come and leave you in the same place that you Ngoba are. kuphela kumfundisi kaThixo Because khoyo. that's the only reverend of Yiyo God le nto that athi is uYesu there. Kristu. That is why Jesus says, Uthi He says, andinishiyi nodwa. I am not leaving you alone. Ndinishiya nomoya I am engcwele. leaving you with the Holy Spirit. Uthi uya He kunifundisa says He will teach you zonke ntoni izinto. all the things. Yazi indoda xa seyifundile When a man has been educated, ayifani nelaa xesha ingekafundi. it's not like the time that he was not educated. Fako. Ithi ke incwadi yeBhayibhile. The Bible says, Ke kaloku bakuva abapostile when the apostles heard ababeseJerusalem that were in Jerusalem, ukuba abaseSamaria that those from Samaria balamkele ilizwi have received the word likaThixo. of God. Yabona ke wayengayi kubantu He abangakholwayo. was not going to people that are not saved or who are not believers. Baya kubantu abalamkele ilizwi He went to people that have already received the word of God, njengana. like you today. Anizi apha You are not ningamabhenqa. here coming today because you are hidden. No. Not at all. Bathuma uPetros noYohane They kubo. sent Peter and Johann to them, Abathi bona bakuhla. who when they descended, Babathandazela. they prayed for them. Yabona abantu bakholiwe These balamkele people have nelizwi. believed and accepted Kodwa the still word, kusafuneka bathini? but still they need Bathandazele. to be prayed upon, Ukuba bamkele umoya oyingcwele. that they may receive the Holy Spirit.
kuba ebengekaweli namnye kubo because not one of them had already received the Holy Spirit, nakubeni ilizwi belamkela. though they had received the word. Babebhaptizelwe nje They were just baptized, kodwa but egameni lenkosi in uYesu. the name of Jesus the Lord. Funa singaxabani ngale. I don't want us to fight about this. Akho nto imbi ekwamkeleni inkosi There's yokubhaptizwa nothing being egameni baptized lenkosi uYesu. in the name of Jesus. But ke ngofuna nibhaptize egameni likaMoya Oyingcwele. But today you must be baptized Njengoba in the nani Holy xa Spirit. nithandaza nithi egameni likayise As you pray, nelonyana you pray nelomoya to oyingcwele. Trinity. Ithetha ukuthi loo nto awukapheleli ungekafiki kumoya oyingcwele. You are not complete without receiving the Holy Spirit. La magama ubhaptizele kuwo The three akakapheleli. names are not complete. Ndingayishiyi kuloo ndawo. Let me leave it there. Hayi mandingayishiyi mandiqhubeke. Let me continue. Andithi bathandazile abapostile. The apostles have prayed. Inye into engazange yenzeke The only thing that did not happen, ukuhla komoya the oyingcwele. Holy Spirit did not descend. Kuyabonakala uba umoya oyingcwele awurespondi emthandazweni kuba naboni It's clear that bayathandaza. everybody can pray, but the Holy Spirit doesn't respond. Bandula ukubeka izandla Then they phezu kwabo. laid hands upon them. Bamkela ke umoya Then oyingcwele. they received the Holy Spirit. Andifuna ukuthi izinkosi zami sawubeka izandla sithi siyanidelela. I Hayi don't want you to sinideleli. think that we're disrespecting you when we lay our Elento uba hands. umoya oyingcwele awuzuhla. It's because the Noba Holy Spirit will singathandaza not na. descend even if we pray. Awuzuhla umoya It will oyingcwele not descend singasibekanga isandla without phezu kwakho. laying the hand upon you. Okay, make sichaze ke ngoku. Let us then talk. What is the secret of the hand? Yintoni imfihlelo yesisandla? I-energy The energy, yakho your own bodily energy, ingena ngentloko. enters through your head. I-entry point ye-energy le Your intloko. entry point for energy is your head. Iphuma ngezandla. Then it's released through your hands. Palm Palm of your of hand. your hand. That is why ubona into yoba wawufumbatha That is why when you are having a feast, isandla sakho, your hand, la energy ijika ibe ngamanzi. your energy becomes water. Uba namanzi apha Then esandleni you sweat because uvalele i-energy because ephumayo. you are closing on I-entry the point energy. le, It's the entry point on the your exit head, point. and this is your exit point. That is the hand. i-energy kum My energy, ukuzingene kuwe for it to come into you, kufuneka ndihlanganise ipalm yam I need to touch you with my palm of the hand nentloko yakho. and your hand and your head. Then what is in me will be in you. Therefore, the energy in me will be transferred to you. Andazi na ntovukazi noba uyandivana. I hope I am clear, my queen. Andifuni apha abapostile xa beqala I don't want when the apostles are starting besebenza umsebenzi uThixo abathume doing wona the job that the Lord has nithi given na to uba them. nibaluleke kangaka nithi niyadelelwa. You think that we are Yile nto yoba disrespecting. ayikho enye indlela. It's because there is no other way. Uba ibikhona enye indlela If there was another way, besiyokwenza ngaloo ndlela yes, we will do accordingly. ngenxa yokunihlonipha Because kwethu. of us respect, Siyanoyika. we are afraid of you. Ngeke sikwazi usondela kuni We don't want to come closer to you kuba anigcotshwanga because you have not only been anointed ngabantu, by people, nigcotshwe nguThixo. you were anointed by God Nanikezwa lo and msebenzi given the work wokuba lo mhlaba niwulawule. that you overrule this land. Eyokuba ke nibethwe The fact that you are beaten nije niwukhalale and nani sometimes you nibone into surrender yoba manibe ngooceba and nani decide to be counselors nimane nibhatalwa and be paid nangaphantsi kwakulo ceba less than the very nibe counselor likhoboka and be captive lorhulumente of our own okumele uba nina government that you were supposed nimphethe. to be in ruling upon it. Eli lizwe alizange lalwela zii-activists.
This world was never fought for by lalwelwa activists. ziinkosi It was fought for by the chiefs and the zangenelela traditional leaders, ii-activists and the activists joined. nadinwa kukulwa And then you started to kodwa get oyihlo tired. abakadinwa But your forefathers are not. nini aba You badiniweyo are the ones who and are into tired. edala uba nidinwe What yitshek makes you to be tired? It's the cash. It's the Check. check. It's the salary. uyabona ke xa ulamba apha eswini When you are hungry, ude uyeka uba inkosi ube you lixoki forget to be a traditional leader. intona and be ube a liar. lixoki elingaziqondiyo uba But you are a lilixoki liar that is not clear or understanding that is a liar. ndifuna unikhumbuza I want to remind you ngolu suku of this day. lusuku loyihlo olu This is the day of your forefathers. ayilolweni It's not about you. lidinga elathenjiswa This oyihlo is a promise that was given to alizange your forefathers. lithenjiswe nina It was not promised to you. kodwa ingxaki But inye the problem is esinayo that we are having. incwadi It is yeLeviticus the Leviticus book, ndicinga uba chapter 17 chapter 17, verse 11 verse 11. ithi laa It ncwadi says, umphefumlo the soul uhlala dwells egazini in the blood. ngamanye amazwi In other words, kwawena ubukuyihlo you were in your own unguyihlo father, being your own father. uyihlo awusweleka uba nguwe When he departs, he becomes you, wena ube nguye and you become him. yiyo le nto usagcine esibongo sakho That is why your clan name is still the same. esibongo sakho asixoki Your clan name is because very clear. lo mntu kuthiwa ungubani ulapha kuwe The person that you are referring to is with him. into nayo singomabelana But we are sharing ngaloo moya by that, we are sharing that spirit. kuthiwe ke ngoku kofako Because then we are Ngabathembu. called Abathembu Ofako. amampondomise Amampondomise. njalo njalo amakhonjwayo Amakhonjwayo. ngumoya kanogemane wonke This is lo the spirit of and akekho Nogemane. onomoya kanogemane kodlula omnye There is no one who has got a better spirit of Nogemane than the other. zibeka njani nale nto that is why umntu That is why a human being ekufuneka elawule onogemane that needs to lead Onogemane kufuneka athanjiswe must be anointed. kuba akukho mntu une-authority Because phezu there is komnye no other one who has got an authority upon the other one. nothixo kumdala kwakhe umntu Even God, when He created a person, wamnika ubukhosi ezintlanzini He kwisibhakabhaka gave him kwizinambuzane dominion over kodwa all into the angazange others, ayenze except kukunika umntu ubukhosi phezu He komnye never umntu. gave you dominion upon a human being. umntu akanabukhosi phezu A komnye human being does not have dominion over yiyo le another nto kuye human being. kunyanzeleka That is why, athanjiswe therefore, you need to be anointed ukuze abantu balawulwe so that luthambiso you can be controlled. People can be controlled by the anointing. uthambiso ke lunguthixo The anointing is there for kuba God wonke amagunya because all the authority avela kuthixo come from God. mandisuke ke kuloo ndawo Let me leave that. ndicinga uba sivene I hope we are understanding each other. akukho nkosi izawuthi xa ndisondela ndibeka I isandla don't think when Did I I come with this, someone is gonna duck. emveni kwale nto After this, kufuneka uthanjiswe you must be anointed ukwenzela into yoba ibe yintambiso ekhokhela so that abantu it is the anointing that controls people and leads. na umbuzo Then the question, ndithanjiswa ngantoni what is it that I am hayi anointed? iclear le nto It uthanjiswa is ngayo clean and clear what you are anointed with. ngamafutha eolive It is an olive oil. ngamafutha omnquma It is an olive oil. uba niyakhumbula apha ebhayibhileni kuthiwa remember in the ijerusalem Bible, le yakhiwe phezu kwentaba yeminquma The Jerusalem is built upon the mountain of olives. into eyayinyusa abantu baye phezu kwentaba What brought yomnquma them to go up to the mountain of olives, babengafuni intaba they did not want the mountain, babefuna umnquma they wanted the olive tree. umnquma ubaluleke ngantoni What is kwimithi the yonke importance and the significance of the olive tree? kulapho umphefumlo womntu ukwazi uhlala That khona is the only place where a human soul can dwell. xa wayejongene netyholo elivuthayo When Moses umoses was seeing a burning bush, elaa tyholo elivuthayo that burning bush, yayisisihlahla somnquma it was a branch of an olive tree.
Why isihlahla somnquma singumlilo namhlanje nesi siphamba phambi kwendlu yakho Even the olive tree in your Singumlilo. house, it's still a burning fire. siphefumla It launches, lento okuthiwa zii-electrons. it launches electrons. That is why apho kutyalwe khona umnquma That is why when you plant an olive tree, izulu alinawubetha the lightning cannot strike them. ngoba xa uphefumla Because umnquma when it breathes, imphefumlo yayo iya phezulu yenza lento okuthiwa yi-overlaunching. Overlaunching ke into engathi ngupipe when it breathes, yenza upipe it creates a pipeline Ukuya phambili. overlaunching going up. umbane xa uhlayo When the lightning strikes, uabsorbwa yilaa it is pipe absorbed by the kuba yipipe overlaunching ye-electrons. because those are the Ii-electrons electrons. ke ngumbane. The electrons are electricity. Therefore, Oogqirha bangavumelana nam doctors will agree with me. into edala uba intliziyo yakho iphambe What makes your heart to pump? asukuba umphefumlo ukhona, It's not because your soul is there. kukuba nje kukho yabona xa kufakwa intliziyo kuwe When your heart is inserted, ithathwa komnye umntu taken from another ayithathwa person, iphampa it's not pumping when it's taken from ifakwe that person. kuwe Taken Still unto you. ayiphampi It's kuba not ayiphampi. pumping because it is not pumping. kodwa kwaqalisa ibethwe kuthiwe But the minute it is strike or beaten, kufakwe ku-exactwe la energy exerting the Iqalisa energy iphampa on it, koko. then it will pump. continuously. iyawuyeka mhla kwaphuma umphefumlo It will again stop when your soul departs. and ayiyeki kuba umphefumlo uphume It ngoku does not stop because the soul has umphefumlo departed uqala now. uphume The intliziyo soul isabetha departs even when your heart is pumping. ehambe ke because akukho nto i-energizer ukubetha kwayo Then it will stop beating because there's nothing to energize it for it to pump. iyeke ke ngokubetha. Then it stops to pump. That is why umntu That is why a human being, xa ezawufa uqala ngeenyawo ezibandayo when he's gonna die, the feet starts to be cold. uyaripota umphefumlo uba ndiyemka The soul is reporting that I'm leaving this body kuba umphefumlo lo because the soul ungumlilo. is fire. Yiyo le nto awungena emzimbeni When it umzimba comes uba into you, uyatshisa. then your body will be hot. It's energy. It is energy. Umoya oyingcwele ke The ngokunjalo Holy Spirit, in the same manner, uyi-energy. it is energy. Yintoni umoya oyingcwele? That is the Holy Spirit. Hayi nina nizobhenefitha enkonzweni yabahlekazi. You are benefiting from the service of Yiyo our le nto leader. nibekwe ngapha. That is why we put you on Vulani the other indlebe side. ke nibhenefithe Open your ears and kuba benefit ninethamsanqa. because you are blessed. Yintoni umoya oyingcwele? What is the Holy Spirit? Umoya oyingcwele The Holy Spirit, umoya woyihlo it is the spirit of your forefathers ongcwalisiweyo that has been sanctified kwakhutshwa uchuku and taken away all the wahlanganiswa and then taken endaweni bengamagebe instead of nonyawuza being Onyawuza, Magebe, and all the clans, baba sisizwe they esisodwa became one nation ngenxa yoxolo because of peace, nothando love, bahlanjululwa and they were cleansed kwizinto zenyama. from the fleshly things. Lento ithi uyingcwele What says it is holy ithetha ukuthi before means you were bungangcwelanga not holy into before. engcwaliswayo What is cleansed and into sanctified, engekho ngcwele. it is something that is not holy. uThixo akekho ngcwele. God is not holy. Ndibeka njani? How can I explain this? Ulungile. He is righteous. Into engcwele What is holy lento kuthiwa ngumoya ongcwalisiweyo, the spirit that has been sanctified. ngumoya woyihlo. It is your forefather's spirit. Xa ezosebenza lo msebenzi uYesu Kristu When Jesus was about to start the same service, waqala wehla he started by descending phambi kokuba enyuke before he could ascend. wayoshumayela He went to preach to kwingcambu yako the kwabo, root of hayi his yako own kwenu, generation, not of kwingcambu yours, kaDavide. to the root of David. Wathabatha intimbo He kwabamvayo, took captive from those who heard him wenyuka nabo and ascended with him waya to kuThixo nabo. God with them.
bangcwaliseka and they were therefore baba sanctified. ngumoya Then they became oyingcwele the Holy Spirit, aphela amadabi and the battle endlini stopped kaDavide in the house of David, kwakho umoya and there was a ongcwalisiweyo. spirit that is sanctified. Yiyo lento That is why engazange uYesu Kristu Jesus Christ akwazi never unika abapostoli was unable to give the umoya apostles oyingcwele the Holy Spirit eselapha. whilst he was still on earth, Wawungekho because there was no Holy Spirit. lo wawuphethe umoya What he had at that time, yayingumoya wabavumi bokholo. it was the spirit of those who have accepted Oyise. the faith, that is his forefathers. Bawungcwaliswa When ke they were sanctified, njengokubhaliwe as it is written kwincwadi kaYohane in 17 John 17, ngenyaniso in truth, kwakhutshwa ubuxoki obu the lies were taken baqala out, and then they bangumoya started oyingcwele. to be the Holy Spirit. Uyazi uxoki bakuphethe When lies are controlling you, ungazibhaqa uthula impondomiso you ulwe find yourself ulwe being namampondo fighting with Amambon, kuba wena ulimpondomiso because you are claiming to be Impondomis. awazi ubethwa kungazi You are beaten by an uba unknown ukwalimpondo understanding nawe that you are also a Mpondo, kuba niphuma because you're coming from kunjani umuntu oyi-one. one person, Unjani. So ithi loo nto That awazani into edala you- ubani ube nomsindo ulwe nabantu Your anger comes from the yile fact nto yoba that awazani you do not know nanyaniso. the truth. Ukuba beniyoyazi into yokuba If you understood the fact that uThixo God, xa edala umntu when he created a human wadala being, indoda he yayo, created only one man. into angazange ayenze impazamo yokudala He umfazi. never created and he made a mistake of creating a woman. Xolo ndlovukazi, hayi zange adala. He never created a woman. Umfazi akadalwanga. A wife is not created. Into eyadalwayo What was created yinkazana is a woman nendoda. and a man. Nabo zange baphike xa betshatiswa. Even them, they did not argue when they were getting Umfundisi married. akazange athi uyamthabatha lo mfazi kuba akekho umfazi. Kufuneka Reverend did umfazi not say edaliwe. you take Udalwa his wife. indoda You umfazi. create your own wife. Indoda You make your own edala wife. ntoni You umfazi. make your wife. Yiyo le nto umfazi engasoze abe wrongo That is why she Usoloko will right never be umfazi. wrong. She will always be because right. uyingqondo yakho. Because she is your mind. Eyokuyiphike The ngoku. fact that you deny it now, Ungahamba ungena kuyo yonke le can mizi go uvula le around minyango. opening all the doors. Kodwa xa esevula owakho But umnyango when she opens her own door, you uzawulibala into yokuba will forget ufundiswe nguwe. that she has been taught by you. Xa esenziwa umfazi When the wife opens, uyahotiswa when she comes to home, she's kukhutshwe ingqondo how to be in this house. kukhutshwe ingqondo yokudelela And the disrespecting mind is taken out. anganikwa nemvumo yokubetha inja And not be given even the right to kick a dog. kuthiwe makagungxathe. And then he's supposed to close Xa his eyes. ujongile laa nto When you look at that, kwabantwana banamhlanje today's kids, bathi operation they think it's oppression because abazi because they do not know into edala bagungxiswe athiwe what the reason why she akwenziwa le must nto kuba cover ingumfazi. her face. Le nto Not because sayenziwe it's wife. This was done to Sagungqiswa, us when we sathiwe. were circumcised. kwayezabafana phaa The young men basho came ngemilozi phaa kufuneka thina sigezi whistling. kuthiwa yintoni le nto khash yonke le nto oyibukeleyo ongayaziyo All these rituals, when you see at them and you don't understand Uthi them, you kuxhatshazwa think that la makhwenkwe this is oppression and kanti bullying. afundiswa But they are being taught ukuresponda elizwini to labadala. respond to the eldest word. Ukungazi kwenu You're not understanding. kwenza into yokuba nithuke izinto zakokwenu It makes you to insult your culture nithuke uyihlo and therefore insult your forefathers. kube ngathi bona njengoba besenze izinto nje As if when they were doing this, babengabhadlanga it's because they were kanti foolish. ayikho nencinane into ebisenziwa ngobawo Instead, there's nothing even small thing that they were doing
which was kuba the sword. bebengafani nathi, They were not like us. bebengakhokhelwa yidemokhrasi, They were not bebengakhokhelwa yidemokhrasi, They were not led by democracy. bebekhokhelwa They ngoyise, were led by their ancestors. oyise bekhokhelwa Their nguThixo. ancestors were led by God. Awuxolo. Xolo. Ndiyanazi bezinto nizazi kakhulu, I know you understand these things very well. ukunikhumbuza nje. I'm just reminding them you. Amampondomise Pondom says, nazo zonke izizwe ezalukayo, and Mahlubi, all Ntoni, circumcising nations, bonke abo bantu all those people, bavela kuAbraham. they all come from Abraham. Ndiye ndibe nosizi ke I feel sorry and pity umuntu othi hayi uYesu ngumJuda. for those who think that That Jesus is a Judean. black man. He is a black man. He's not a Jew. Uyisemkhulu uDavide. David, his Incwadi father, yeBhayibhile yatsho phaa kwisikumkani in Kings, it ukuba he says, was a tall, dark, it describes person. him as a a tall, tall, dark man. dark person. Umzukulwana wabo His uhlala beSandton. greatest grandson stays in Sentin. uQueen Shep uhlala beSandton. He stays here in Sentin. Umnyama njengathi. He's tall and dark like us. Okwakukho kusekho What was kuyohlala there is kukho. here. It will always be. Uba we understand into If yokuThixo you wadala do umuntu not wami understand that God created only one person, kulo muntu in that human being, waqaphula he took umphefumulo a spirit, ebewufake kulo the soul that wawudivide he had put in there and wawufaka kuEva. distributed it to Eve. Bona bobabini And both of them, bazala abantwana they gave birth to children. kwatsho kwakho thina. And then we were all in existence. Ndiyonqena ke ukuthi kwatsho kwakho ubani kodwa sonke All of us. akazange athi xa izodala uEva uthini He did not say when he was creating aphefumule Eva, omnye Eve, umphefumulo, and start to breathe another. uqaphule kulo So wawukhuphileyo he took from the one that was in wenza Adam lenkazana and made and created this woman. bahlangana. And then they combined. Kwakho abantu nithi ninazizizwe ngezizwe. And all the nations in existence were Phezu then made. komhlaba there's only one human race. There is only one human race on earth Kuba sabelene ngomphefumulo because omnye. we are sharing the same spirit or soul. Uba singayazi lo If nyaniso we can understand that truth, asinohambe sirobha abantu we apha. would not be robbing people around. Sawubahlonipha abantu, We will respect people. sawubakhokhela abantu, We will lead them. kodwa singakhokheli bantu. We will not be leading just human beings. Asifuni apha namhlanje niphume niyokhokhela abantu. We don't want you to go and lead Sifuna people. niphume niyokhokhela oyise. We want you to go Kuba and lead their oyise ancestors bayazana noyihlo. because their ancestors understand your And own ancestors. babekhokhelwa kakuhle And ngoyihlo. they were led in peace by your Uthi man xa forefathers. uzomgweba man umntu When you are going to judge a umbuze person bowungumntaka bani. and ask him which family are you Yini coming from? mntanam Why my uyihlo son? akazange ayenze into enje. Your fathers never did Umkhumbuze something like this. umvusela abakowabo And remind him of his own agcwale family zintloni. so that then he can Umxelele be ngehistory respectful yakowabo. and give him Uba his ayifani own nale nto history, atheni that it is not ayenzileyo. like what he is doing. Bekulawulwa kanjalo ke That is kudala. how it was you were ruling in the past. Bengekho jele. There was no jail or prison. Ijele umuntu umthatha umfake ejele The prison, you take a person to prison abe nomsindo and then he gets angry afunde ezinye izinto. and learn other. Wayevinjwa itshayisa yokuba abe nomsindo He umuntu. was not given an opportunity to be Wayefakwa angry. uxolo He zinkosi. was only given peace by That the is leader. why That is why. sithetha ngokuba i-Roman Dutch law That is why we're saying the Roman Dutch law, iyasilimaza endaweni isincede. it is hurting us instead of assisting us. Sidinga i-African law We need our own ukuze African kugcwale law uxolo kweli lizwe. so that we can have peace Kubekho in lento our ekuthiwa land. yi-restoration And yobuntu the ebantwini. restoration of human dignity within people. Ungabe ugcwaliswe zinyamakazi apha. And not have all the Umane uthi animals ngabantu and inyamakazi. thinking that they are people. Ucinga into umuntu ongafika aphethe isibhamu athubule yonke le nginginya. A person carrying a gun, Ubhadli lapha engqondweni. is that person mindful or not sane?
Umuntu A human being, mnye there is only one and human race. sonke All of us, sabelene ngalo we mphefumulo are sharing that one soul owanikezwa uAdam. that was given to Adam. Zonke izizwe All ezi nations sithi zizizwe that we call different nations, zingumntu omnye they actually. are coming from one Umoya human being. oyingcwele. It is the Holy Spirit. Umoya The oyingcwele Holy Spirit uzosikhumbuza lo is coming nyaniso. to remind us of that truth. Yiyo lento kwincwadi kaYohane wokuqala That is why in the wesibini first- yanene noba ngokuqala 1 John 1 John chapter 5 verse 20 ithi pha it says, siyazi For utsho we njalo know- uPaulus pha utsho njalo uJohn pha uthi siyazi for we know ukuba ufikile that he has unyana arrived. kaThixo The Son of God has arrived wasinika and given us ingqondo the understanding yokumazi of knowing okuphela of kwakhe the only true, oyinyaniso the only true God. athi ke sikuye We are in him, nakuye and in him, uYesu Kristu Jesus Christ. nakuye In sikuye we are in him, oyinyaniso the truth one, nakuye and in him. uzawufika umpostile namhlanje There's Apostle will come athethe to izinto you and ongaziqondiyo say things that you loo don't nto understand. ungayiqondiyo ke xa That you do ibhabhathiza not abantu understand bakowenu when you are baptizing your ancestors. akazuthi ubabhabhathiza ngomoya He will engcwele not say he's uthi baptizing them in the ndiyanibhabhathiza Holy Spirit. He says, I baptize you. siyanibhabhathiza We baptize you, sinothixo bawo having Godfather, nothixo nyana God the Son. akho mistake ke kulaa nto There is no mistake. kuba sinibhabhathiza ngomoya He oyingcwele is baptizing you with the Holy Spirit. sinibhabhathiza ngengqondo We are baptizing you with an understanding yalo of the usithumileyo one that have sent us, hayi ngeyethu not in our own understanding. umoya oyingcwele The ke Holy Spirit, therefore, sisethembiso it is the promise senkosi uJesu Kristu of the Lord Jesus Christ kuluntu lonke to all human nation. nguye umhlanganisi It is wethu the collector and the unifier ububulumko bethu to our wisdom, kuba ungumfundisi because wethu he's our teacher. sixhomeke kuye sonke We depend upon him. andani ba siyavana na la mafutha ke omnqumo The anointing, therefore, with the olive kulapho oil, yihlo bahleli khona that is where your forefathers are staying, are dwelling. sawugqiba When we're done, ukubafaka kuwe when we put them back unto you, siyabakhupha futhi we take them out again siyobenzela inkomo yobulunga and we take them to a sacrificial lamb. izobe ingumntu ke It will lo be a human being. izobe ile ndoda nale nkosikazi It will yayo be this husband and wife kuthiwa ingumveleli that is called here an overseer. ivelela It overseers wonke umhlaba all the earth. ivelela yonke imiphefumulo It overseers all the souls. ngumkhombe woxolo It is the sheep of peace. njengoba nina benithe kubo As you said to them, hambani ngoxolo rest in peace. siyothi kubo We are namhlanje saying that to them today. mabahlale ngoxolo Stay in peace. ubunzulu benkolo yabaposteli The secrets on the revelations of the apostleship. abantu bayoyika uyithetha People are afraid to speak about it kuba abazi into because they yoba do not le ihlanganiswa understand nantoni how it is coming mna ke together. ndinetyala longayithethi I am Thetha guilty yonke if I into, do not speak. I have to say uzahlulele wena everything, phambili and you will see to yourself how you understand it. yazibona ezaa flowers njengoba When ziphanje you see those flowers over there, yazibona ii-flowers when you see those flowers, ii-flowers kulapho iinyosi zihlala khona that is where all And the ezaa bees nyosi are staying. aziyo le nto ucinga uba ziyo The bees are not what you think they are. oyihlomkhulu Your forefathers, xa bengamalungisa baba zezaa nyosi when they are righteous, they become those. into abayifunayo iflawa What they want is a flower. yiyo le nto sibeke ezaa That is why flawa we've pha got those flowers there. ukuthi inkomo yobulunga So that when the sacrificial comes, xa siyibhabhatisa when we baptize it, sibafumane kwezaa we find sibingelelo them in that temple. yiyo le nto ubona esaa sibingelo That is why you see that temple. sinezaa flowers You see that flower. sinezaa ezaa fruits You see those fruits. kuphela kwinto wayayaziyo That's the only thing that they know. umbuzo uthi The question is,
Wade ngayidli nje. Why don't they eat the fruit? Ileni ba bahlala egazini. Because they dwell in blood. Nithe nisiza ndabe nibabizile. When you came, I had already invited Xa them. kufuneka bidlile ndimo When they are ozawudla. supposed to eat, I will eat. Ndimo ozawudla phala I will eat ezabhasini. that fruit. Ngelo xesha kudla bona. At that time, your forefathers will be eating Kuba umphefumulo uhlala egazini. because their soul dwells in blood. Ukuba uya emangcwabeni If you go to the graveyard, uthi uyokondla oyihlomkhulu usayibhuda le. you are misleading yourself. Beza abathembu abo abangumthembu All your clan family bazodla and eat, ngoba kulapho oyihlomkhulu because bakhona. that is where you will find your forefathers. Leyo kukuthatha inyama uyisengcwabeni. Taking the meat and taking it to the Umphefumulo graveyard. awuhlali phi There is no emathanjeni. soul in the body, Uhlala egazini. dwells in the blood. That means ke uhlala in a running blood. That means it's on a living, running blood. Yiyo le nto isenza sibahlonipha That is abantu. why we respect people Siboyika and abantu. be fearful of Kuba them, siyabazi uba bayindawo yokuhlala. because they are a dwelling place Kuyihle, of their kuyise. forefathers. uYesu ke xa ingqinela loo nto And Jesus, when exelela talking to abapostile about bakhe that, talking to his apostles, uthi he nina says, you niyithempele are the niyindawo temple, you yokuhlala are a dwelling place kukaThixo of God ngawumoya. through the Spirit. Hamba ubheke esibhakabhakeni Go yofuna to, uThixo. go to the skies and look for God. Kodwa uYesu uchazile But bayindawo Jesus yokuhlala said the dwelling place ngabo aba is these people. ufike bebhokoda benza into And ezingenamsebenzi they are doing bayalibala uba all the evil babodwanga things. They are forgetting that njengoba they are not nathi alone. singesodwanga. We are not alone even today. Inhlonipho Respect is the best policy is the best policy yokuphila. of living. Uba uyahlonipha If you respect, uyawunqoba konke. you will conquer everything. Kodwa uba awunambeko If you are ill-mannered, ubomi bakho bufutshane. you've got a short life. Uthi ke uThixo xa ethetha le nto God says when He uthi talks bekuyihlo about nonyoko respect your ukuze parents imihla yakho so yande. that your life can be elongated. Ukuba ukwazi uhlonipha uyihlo Do nonyoko, not respect your father. akathi hlonipha uyihlo It does not say respect uthuka your unyoko. father and insult. engathi hlonipha It unyoko doesn't say respect your mother uthuka uyihlo. and insult your father. Uthi bekuyihlo It says nonyoko respect your father and your mother ukuze imihla yakho so ayandise. that your life can be elongated. Xa usile When you are silly and ufuneka uqiniseke uba nexesha lokuphila kwakho you must know that your life lifana nawe. is like you. Uzawufa mntakwethu You will die kungekafuneki nobufe. before your own time. Awuzuyifumana le chance ndinikwe You will yona not be given the chance of yokuba zithi sendisifa that when I was dying ndiphela and I was ufika umoya wovuko and the spirit of Undivuse. resurrection came and resurrected me undivuse and resurrected me. kuzaliseke isibhalo And the fulfillment of apho scripture wathi Yesu Kristu when Jesus Christ nokuba said, nidle if upoison you eat anisayi you kufa. will never die. Mna ndilingqeni I am a lonyaniso. witness of that truth. Ndilingqeni lonyaniso. I am the witness of that truth. Zafika inkosi zakuthi zathandaza The traditional leaders came zababiza oyise. and called upon our ancestors, Ndavuka and I resurrected. ukuba bekuthiwa ndisisiqaqadeki sompostile If I was a silly and ill-mannered apostle, bendizawuthi zimazela phi uThixo I would ndim ndodwa wazi trust in uThixo them. hayi ayikho loo I nto. know God. I know Sizizicaka we are all servants zikaThixo of God. asingoThixo. We are not God. uThixo ke asisebenzise. God then uses us Uthi ke wena xa sisetyenziswa nguThixo when we are being used by God. uthi hayi ngunongqunga lo. And you think it is not Awusaboni uba you isengunongqunga. don't see that is not known. Yile nto siyilumkeleyo apha That kuthi. is what we are afraid of. Asifuni umane sithi ngubani faku We lo. don't want to say this is far. Sitshekishe ilizwi We are likayisemkhulu. checking if the word of his Silithobele. and we respect that. Singasoloko sithi ngubani lo Don't say ndiyamazi. this is the person I Kuba know. unamaxesha Because there are times kokulawulwa when you ngoyihlo. are controlled by your own forefathers. Imbongi phaa xa ikubonga When your poem is ungena ebantwini. praising you, Ayikubongeli into yoba kuba ithi qhayisa. he's not praising Ibizo you because yihlo. of the crowd. He's calling Inyusa upon you. umoya He's bringing wolawulo us ngaphakathi of kwakho. power and leadership. Ukuzume uqine So that phambi you can be kwesizwe. strong before the nation. Njalo ke nomoya oyingcwele. That is the Holy Spirit.
ngoba ngumoya woyihlo It is the spirit of the forefather ongcwalisiweyo. that has been sanctified. Phambi kokuba size kule nkonzo Before we came to this, sinenkonzo esibanayo. we normally have a service. Thina ke sitsho sizile emveni koko. When then we take time to Xa fast. kuthethwa ngozilo When apha we are epostini fasting in our own church, kuthethwa ngozilo kuba uzila yonke into yazi uba ayifunwa ngabantu abangasekhoyo. you fast against everything that is not Uhloniphe allowed ubukho babo by the ancestors kude and kufike eli xesha respect their presence bafumane indawo so that they can get a space ngaphakathi within kwegazi eliphilayo. the spirit that is living and the Nina blood ke that ngoku is living. nithwala amandla. And then you receive power. Kwincwadi yokuqala emaKorinte 1 Corinthians chapter 15 chapter 15, verse 16. verse 16. Uthi uPawulos apha Paul says, kuba ukuba abafileyo abavuki if the dead never resurrect, noKristu woba kavukanga. even Christ would not have resurrected. Ukuba ke uKristu akavukanga If Christ never loba resurrected, luyinto engento it will be null and void, ukholo lwenu. our faith. Noba nisesezonweni You will still be in sin, zenu your own sin. ngoko nabalele ukufa bekuKristu Even those who died in Christ, boba bachabalele they would perish ukuba abafileyo if the dead abavuki. never Phinde resurrect. uyabuza kuverse 29 29, he asks, uthi okanye or baya kwenza ntoni na what would they then do? abo babhaptizelwa abafileyo Those who are the dead are baptized in them, ukuba abafileyo abaze bavuke. if the dead never resurrect. Abantu ababhaptizwayo ke ngabaphilayo. The people that are baptized are the ones that are living. Yilaa nkomo yobulunga bendithetha ngayo. It is the sacrificial cow that I'm talking about. Kodwa babhaptizelwa abafileyo But the dead are baptized unto them ukuze bavuke bamile inyama so that they can resurrect and get flesh, bekuKristu. being in Christ. Ithi ke incwadi esithethe ngayo phaya The scripture before says kwamaRoma in Romans, ithi akukho kugwetywa. there is no Ke condemnation. ngoku akukho kugwetywa Therefore, then there is no condemnation kwabakuKristu. of those who are in Christ. Umbuzo uthi The question, therefore, is kuyacaca into yoba kukhona it is ukugwetywa clear that there is condemnation kwabangekho for kuKristu. those who are not in Christ. Qinisekile sonke apha I think all of us, asifuni ukugwetywa. we don't want to be Umbuzo ke condemned. uthi The question, therefore, is ngabatheni aba who bakuKristu? are those who are in Christ? Aba bangenogwebeka. Those who will not be condemned. Awukwazi ugwebeka You okwamkelisa umoya cannot be engcwele condemned if you have got the ngoba Holy lo Spirit, moya because that spirit, sisethembiso it is the fulfillment of Senkosi the yethu promise Yesu of our Kristu Lord Jesus Christ kuluntu. to humanity. Wakwamkela lo moya When you receive that spirit, wamkele you yena have received him, kuba yingqondo. for it is in his Kathixo understanding, is the umoya mind of engcwele. God, the Holy Spirit. Umoya engcwele ayingoThixo. The Holy Spirit is not God. Yiyo lento sithi That is uThixo why we uyise, say it is God the Father, uThixo unyana. God the Son. Asithi kodwa uThixo umoya We don't engcwele. say God the Sithi Holy Spirit. nomoya We say oyingcwele. and the Holy Spirit. uThixo uyise, God the Father, uThixo unyana, God the Son, nomoya oyingcwele. and the Holy Spirit. Usulelwa yintoni umoya oyingcwele? What brings the Holy Spirit to this? Yingqondo kanyana It is the understanding and the mind kuba of the Son, ungumoya kaKristu. because He is the Spirit Abakulo of moya Christ. kaKristu Those who are in the Spirit of Christ, ongumoya which is oyingcwele the Holy Spirit, basengqondweni they are in the mind kaKristu, of Christ. bakuKristu. They are in Christ. Akukho kugwetywa And therefore kubo there is no kuba condemnation benza in them, izinto for they are not doing, ngokukhokhelwa they ngulo are doing moya. things according to this, the leadership of the Ngumoya Spirit. oyitheni lo? What kind of a spirit is Apha this? sijikajika umoya We wobulumko. are looking at the spirit of wisdom. Lo moya That spirit ngumoya wecebo. is the spirit of a plan. Inkokheli A leader, noba yinkosi even if it's a chief enala moya that has got that spirit, iba nobulumko. is given wisdom. Asivami ngokulwa nokusela utywala, We don't normally fight against drinking alcohol, kodwa siyalwa nokunxila. but we fight against being drunk. Into edala uba silwe nokunxila, What makes us to fight about hayi against hayi hayi, utywala ungabusela you can drink alcohol. ngoba uthi pha uTimothy, uPawulos Because kuTimothy Timothy says to Paul, uthi musa
ukusela amanzi odwa. Don't only drink water. Uthi sela nentwanana yantoni Also taste yewine. a little bit of wine. Yiyo lento ecaweni. Sithi make sure uba amakholwa asela intwanana yewine. That is why we create the Holy Communion, that you get a little bit of wine. Akho nto irongo ekuseleni utywala. There is nothing wrong with drinking. Le nto irongo What is wrong kukunxila. is for you to be Kuba drunk. xa unxilile When you are drunk, akusondeli kuwe. Nditsho noyihlo even abefiki your kuwe. ancestors don't come to Akho nxila ke lakalavuka liphuphile There is no nangoku. drunkard that way Lithi hayi uba ube lapha and say my forefathers were here. ngoba uphazamisana nengqondo. Because you are confusing and disturbing Le your mind. uThixo azokunikayo niyo le nto That kuthi ufikile God inyana is kaThixo. coming and giving you. Ubanike ntoni? What did he come and Ingqondo give? He gave them an yokumazi understanding okuphela kwakho of inyaniso. knowing the only true God. Hayi ndivumeleni Allow me ndiyithethe le nyaniso. to say this truth. Olu suku This day kuphela kosuku is lwenkonzo the only yabaphostile. day of the Church of the Apostles. Lifika kanye ebomini It bomntu. happens once in your own Alifani lifetime. neKrisimesi. It's not like a Christmas. Ukuba lukuphose If namhlanje you lose it today, noba ungeza kasixhenxe apha even kule if you cawe can xa come usoloko 7 lukuphose. times, you'll always miss it. Ukuba eli thuba liyaniphosa If you miss this opportunity, nina ke bantu batsha people that are new in the church, zenazi le nto you must know that niphose bubomi benu you've lost your own life. kuba olu suku Because this day luza kanye comes once empilweni in yomntu. your lifetime. Olu suku This day aliyokrisimesi is not a Christmas. lingeyiyo nenyama yedada It's not even a dark apho kwabelwana khona. where you share it. Aluzanga kulo mntu siqandu kwakho olu It's suku, not coming to the one. luze kuwe. It has come to you. You Nguwe oyakugiba lona. are the one that will reject it. Mna ke ukuba bendinini If ngoku I were you, bendizawuthi cwaka I will keep quiet ndithandaze and kuThixo pray to God ukuba malingandedluli that I may not miss it olu suku. this day. Because nicinga uba nina umntu ugwetywa mhla wafa. You think that a person is Hayi judged ugwetywa when you die. namhlanje. You are condemned today Xa uthe awaphulaphula when you do not listen walenza ntoni and do ilizwi lomdali wakho. the word of your Creator.